Er isch abgsesse und het sini Goldstücki zählt. Nach eme Zietli isch er iigschlofe. Er het so lut gschnarchlet, dass Töpf und Pfannen i de Chuchi kläffelet hend. De Jack isch liislig us'm Ofe fürekroche, het en Sack mit Gold unter en Arm klemmt und isch zum Hus usgerünnt. Er isch schnell zur Bohneranke gsprunge und wieder oben abekletteret. Dunde het sini Mueter scho uf ne gwartet. „I ha jo gseit, es seige Zauberbohne“, het de Jack glachet. Mit dem Gold hend sie es Zietli lang ganz gut gläbt. Bis zu dem Tag, wo sie alles ufbrucht gha hend. Da isch de Jack nomol an de Bohneranken ufekletteret. Zoberst isch er wieder uf de breite Strass gelaufe bis zum grosse Hus. Det isch im Ries sini Frau gstande. „Gute Morge, was gibt's z'Morge?“, het de Jack eifach gfrogt. D'Frau het en agluegt und het gseit: „Du bisch scho mal da gsi. Mi Mann vermisst sitto en Sack voll Gold.“ „Jä, sicher?“, het de Jack gfrogt. „S chönnt scho si, dass i devo öppis weiss. Aber leider chann i vor luter Hunger gar nid rede.“ Do het ne d'Frau vom Ries inegno und em z'esse gäh. Aber gli het's tönt: Bom, bom, bom. Und alles het gwackelet. Schnell het sich de Jack wieder im Ofe versteckt. Der Ries isch inechome und het brüelet: „Fi, fei, fau, fam! Frau, bring mir mis Huhn, wo goldige Eier leit.“ D'Frau het es Huhn bracht und der Ries het befohle: „Leck!“ Und s Huhn het es goldigs Ei gleit. Nach eme Zietli isch er iigschlofe und het gschnarchlet. De Jack isch us'm Ofe kroche, het s Huhn unter en Arm klemmt und isch uf de Strass zur Bohnenpflanze gsprunge. Aber s Huhn het lut grüeft: Der Ries het im Schlof gfrogt: „Frau, was machst du mit mim Huhn?“ Unterdessen isch de Jack scho an de Bohneranke no abekletteret. Er het de Mueter s Huhn zeigt und befohle: „Leck!“ Und s Huhn het wieder es goldigs Ei gleit. Der Jack het aber noch nid gnue gha. Es het e nomol glustet, ufe z'klettere. D'Mueter het gseit, er soll's nid mache. Aber er isch gleich gange.